Yaraṇaduppayitto paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samādhiṃsapāramiyo, pañcamahāparicchāge lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ maraṇacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇaparivedhaṃ dhammacakkapavattanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññaṃ cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanampi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo patavissito siyā catubbhi vārehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo diyadassanī avoca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye diyadassanī vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bahavo ca dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi natthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabba Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanapagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ brahmaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviraṭānupisantā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena ဤသို့နှုတ်စံ ဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်သော ဝစီ ပဏာမ သစ္စာစကားကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့်၊ ဟုတ်မှန်သော ဤ ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့်၊ ပဏိနော မြတ်လ စောင့်သော သတ္တဝါ ပေါင်းတို့သည် သုခိတာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအိတ်စာဖြင့် ချမ်းသာကြွယ်ဝ ပြည့်ပြည့်စုံကြကုန်သည် ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayā ca ဘေးရန် ခပ်သိမ်းတို့မှ လည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nirogā ca ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်းတို့မှ လည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddokkhā ca မစိုး မယိမ့် တကိုယ်ချိန်၍ စိုးရိမ် မနှောင့် ကြောင့်ကြ ပူဆွေး ငိုကြွေးခြင်း မှ လည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hotu ယခု ရွတ်ဆိုသော သစ္စာစကားနှင့် ပွတ်လွှတ်အပ်တဲ့ မေတ္တာဓာတ် အရှိန်အဝါကြောင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ချမ်းသာ၍ ပြည့်ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။